Konm dab, in ti kari pou aranz la boush, an mod kréol mèm, in. Sé in kari volay, kari poulé masalé. Alor, louk in kou lo bann zépis, lo bann zafèr i vien dedan. Suiv amoin, vien azot. É big up Kanal Austral, big up Kanal Austral, big up Kanal Austral. Ah bon. Alor, nou néna pomdetèr. Lé pomdetèr, nou la fini fé frit, in. Ma fé frit pou alé pli vit, in, pou pa pèrd lo tan. Voilà. Lé zoli, in, bien roz tout. Apré, nou néna lo volay, li lé la, lo poulé, li lé la. La, ti voi, lé zoli, in. Ah bon. Apré, nou néna lo tomat, konm dab. Tomat, i fo tomat. Apré, nou néna lo bann zépis, i fo lo tin, fèy kaloupilé. É ladan, nou néna lay, zinzanm é dé grin piman. Apré, nou néna lo zoignon, konm dab. Zoignon osi i fé parti de lanbians de kuison. É atèr la, nou néna masalé. Masalé. Pa mové sa, in, masalé. Apré lo masalé, nou néna bann ti grin la. Mi, banna in pé apèl sa siyon, é in pé di tilani. Apré, mi koné pa lo vré non, mé mi apèl siyon, moin. Silon, siyon, silon. Ali i donn in bon gou. Apré, nou néna de sèl, konm dabitid, in, de sèl. É luil. La, i mank in afèr la, an se moman la, ma pa gingn lo tan, mi sa fé, apré, ma montr azot talèr. In ti pé de tamarin, tamarin. De lay ali dan lo, apré la, in ti pé dedan. Ah la la, é koné k'apré tamarin, zot i pé mèt in ti pé vinèg, oubien in ti pé sitron, in ti pé lo ji sitron. Konmsa la, lo gou masalé lé la. Ah bon ? Alor la, nou sava komans mèt de luil dan la marmit, lé sho. Marmit lé trè, trè sho. Mèt de luil. Voilà. Voilà. La, sa lé bien an fèr. Lo marmit lé trè sho, non ? Marmit lé sho, ékout volay la, koman sa i sant, in. Ékout sa, in. Ékout sa, koman i sant, in. La, sé roz. La, sé bien sé koulèr. Apré, la, sé zone, ali. Voilà. É la, la, lo tan li vien roz. Mi di in big up Mami Charlette, konm dabitid. In big up a tout lo moun ki rogard Kanal Austral. É in big up a, ki mi koné pi tèlman na domoun. Big up zot tout, san éksépsion. A Nathalie Mézère, é avèk son boug, é Patrick Mézère. Épi, bin, Jonathan Frazi. Tout domoun, tout domoun. Toto, chef kuizinié Kanal Austral, big up ali. É Christian Christian, Patrick Cavane, Christelle Coindin, Jean-Claude Coindin, Chloé Coindin, Claudine, Julie, tout la bann. Ah bon, Francis. An atandan, i tourn. Sa, sé koman la viann la i sant ladan. Sant bien, in. Patrick Cavane. Kan i fé tousèl, i fé frit volay, koué. Mi yèm gard aou fé frit volay Kanal Austral, mon frèr. Gard ali koman i sant la, la. Ah, oui. Atann, koulèr, la vi. La viann lé bien roz, tu vois. Tro zoli. Ah. Rien à dire pour la friture, hein. Rien à dire. Patrick, lé bon. Patrick Cavane, lé bon, pa bon. Alor la, nou sa mèt lé zoignon. Je mets les oignons. Voilà. La, sé la zoignon. É zot la romarké ke la, zépis dedan, lo bri i shanj, lo bri de la viann i shanj. Zot la romark sa ? É la, mi sa trap lay, lo bann zafèr i vien dedan. Voilà, la mi mèt lay. Lay. Lay, zinzanm, in ti pé pli loin. Voilà. Mélanz ali. Ah bon. Sa fé zoli, in ? Tout fason, Kanal Austral, lé mazistral. Alor, sé sa de safran. In ti pé safran. Lor zone. Voilà. In ti pé safran, in ti pé masalé, masalé silon. Voilà. Koman in ti pé silon dèrièr tout suit. Voilà. Voilà. É bien bon, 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 bon. In ti pé de sèl. In ti pé de sèl. É nou tourn. É ti mouvman. Pèrd pa lo tan. La. É ou voi koman li sanz koulèr. La, i mank azot a koté pou gingn ral lodèr. Ou voi sa la ? Ah bon. Ay la. Hein ? Li la bon bann fèy dedan. Ou voi ? Fèy kaloupilé avèk dé ti bransh de tin. É mi sa larg tomat dési dousman. Apré, mi lès ali kui dousman. Amoin tomat. Alor, tomat. Tomat. Lo tomat, sé tré bon pou éta lanfèr, in. Ah, mi sa déza fé la fé tomat apré. La, li anik, li bès lo fé. La, é li kouv ali, é mi sa prépar mon roulo tamarin. Ay la. Bon, mintnan, mi sa prépar, koman dir zot, tamarin. Pat de tamarin. Fé in ti pé tamarin. Mèt pa bonpé parske apré i pièz domoun. Zot la fine romark, mi di azot in afèr, parske pa tout domoun i koné, i di sa. I di, in ti bout tamarin, moin, asé sa. Olié dé ti pé volay. Pou gingn in ti gou, in. Alor, zot la fine konèt, zot la fine antann domoun, kan i di koman, zot la fine antann kan domoun i di koman, té, zamé masalé la gingn mal o vant. Poukosa ? Poukosa zot gingn mal o vant ? Lo bann kuizinié i mèt in ta tamarin, i pièz. Ou la vi, fo pa mèt bonpé, fo mèt zis dégré. Si zot i gingn pa doz tamarin, mal o vant sa tout, tout domoun sa manz zot masalé. Alor, zafèr. Mèt dolo. Mi délay ali. Mi délay ali in ti pé. É ti voi, mon gro min la, koman mi délay ali. Moin, lo lolo, li vien in pé èg. Ay la. Éséy bien afèr. Bon. Zot la konpri ? Sa konpri kosa ma di azot ? Ah bon, gard la tèt, ah bon. Di azot ah bon partou. Zafèr lé pré. Talèr mi mèt ali, mi gard laba. É pomdetèr parèy, in, mi mèt in instan. Parske lo pomdetèr la fini déza frit. Bin, in ti instan, konm mi sa mèt lo, na fé mi mèt ali dedan. Konmsa, li kui, li kui zis dégré. Voilà. Li kui zis dégré. Alor, konm sa di azot, na fé dési tomat. Tomat. Néna in mésyé, in vié Shinoi, di amoin koman. Tomat, lé tré bon pou la prostat. La di, ou pran in gro tomat tou lé matin, ou manz, é sa lé bon pou la prostat. In vié Shinoi, la di amoin sa, é mi sa pa di azot son non. Li lavé la farmasi, li lavé tout zafèr. Ébin, li la di amoin sa, ébin, mi la pas azot parèy. Apré, sat i kroi, i kroi, sat i kroi pa, i kroi pa. Shakinn néna son pansé, wa. Voilà, konm mi di azot, tomat lé tré bon pou la prostat. Sirtou bann gro tomat. Alor, si sat néna prostat, sa doktèr, sa la, li la ta kasé pou boir, la. Manz gro tomat. Va fé azot di bien. Alor, la, nou sa gard in kou la marmit konm li lé, parske la mèt tomat. É alor, gard la kuison osi, kosa li pou fé, si li bouz. Voilà. Normalman, tomat la komans, li gingn kuison, in, dési ti fé la. Voilà. Nou la fé ali. Tourn ali in pé. Marmay, tout demoun. Lé tro zoli. Lé tro gayar. Lé tro super. On diré sera tro délisié. Sé pa parske sé moin la fé, mé lo zafèr lé puisan. Voyé sa dousman. La. Lès la, li atann la fé. Mi sa mèt pomdetèr. Mi sa azout lo pomdetèr. Pomdetèr. Les pommes qui viennent de la terre. Voilà. La, gingn dedan. La ou lé sir, lo pomdetèr, sa pa krazé, in. Pomdetèr lé pa pou krazé. Li va gingn son gou avèk lo masalé. Mi tourn ali in pé, mi mélanz in pé lé dé ansanm. Voilà. Ayi la. Ou voi ali la. La, sa ti, momon, é, la, i donn anvi manzé, sérié. Momon, momon. Bon, je vais ajouter tamarin que j'ai, comment, malaxé dans une barquette avec de l'eau. Voilà. Tamarin, tiens, ma fini anlèv lé grin dedan. Ma fini nétoiyé, anlèv lo bann zafèr, mi vid ali dedan. Ayi la. Ayi la. Tourn in ti kou. La. La. Konmsa, lo tamarin i bar partou. É mi lès ali kui. Trankil. Konm Émile. Ah bon. Ayi la. Kui dousman, masalé. Kui dousman. Voilà. Mi lès ali kui, é tout à l'heure, je vous remontrerai quand sera terminé, quand sera prêt à la dégustation. É mi di azot, big up Kanal Austral toujours. Un petit bonjour à, té, mi sa di bonjour. Li travay laba, dan ti marshé. Li fé frui, ji de frui. Ji de frui, lé fré, lé bon, li fé tout suit dovan ou. Li apèl Jean-Baptiste Soundron, sé mon kamarad, é li fé ji de frui, lé bon. É li èm gard Kanal Austral. É li di Kanal Austral big up, é ma fé in dirèk, li lavé di Kanal Austral big up, voilà. Soundron, big up aou avèk out ji, la Casa Jus. Épi, bin, tout demoun, alé rod in pé lo ji laba avèk li. Sé in bon moun. É big up Kanal Austral, toujour i reprézant. Ah bon ? Nou vien gardé. Nou gard koman i lé toujour zafèr, lo kari. Masalé poulé, pomdetèr. Masalé poulé pomdetèr. Donk la, ou atann ali kui dousman. La krout in ti pé. Normal. Kan li krout in ti pé konmsa, i vé dir li lé bon, ya. Ah oui. Lé inpékab. Alon zafèr. Alon kari. Ah, domaz, la pa in ti pé zafèr mèt isi, in. Oublié, eskizé. Eh. Eskizé, moin oubli rod in pé pèrsi pou larg dési. Pa grav sa. Di moman lo kari lé fé, li lé zoli, lé trè, trè agréab. Bin, mi souèt azot in bon apéti tout le monde. Big up Kanal Austral. Mèrsi azot sèt i rogard. Super. É nou rotrouv, lé bon, o proshin kari. Ouais !